May isang naragsakken nagasat nga Sabado tayo mamin kakapsatken kagayan. Ket agyaman tayo ta kas dayja kang kanayon tayo nga ibagbaga nadanon tayo manen iti dayto nga oras italdaw na santuan tapno agkakadwa tayo ket adalin tayo iti leksyon nga inadal tayo kadayto nga lawas. Agyaman tayo kanapo Dios kakapsat nakaimbag, nakaiayat. Dagiti kasapulan tayo ket inted na akas itiin karina numampay dadda kada tayo dagiti aglasat kakabsat kadigiti pagsubok akas iti panagsakit ngem adda digiti kakabsat nga naibagada akas ti imbagana ni Ari David uray no magnaak iti nginget iti siknget ng patay sa anak tung agbuteng tani Hioba nga isu iti pastor tayo ket kadwa na tayo kadigijay nga kapadasan tayo ket digijay nga naglabas kadigitoy nga kapadasan kaabsa ket maysa nga nabalegi si bibiyag asaksi kadayjay nga kinamanagayat ni Apo Dios iti ket kung ited nga example ket digiti kakabsat tayo ni Brother Cherry and ni Sister Chema nga Concepcion. Nasurok kakabsat nga makabulanda iti hospital. Dada di ICU, gapu kada ito'y nga pandemic, dati virus, kuna tayo, COVID-19. Ngam ni Apo Diyos nagimbag, nagaduot iti kakabsat, gagayem, agay-ayat kadakwada, ket isuko kakabsat ti dayjay karkararagan tayo. Ada kami ditoy Tarlac, ada iti prayer warriors mi iti Carino Church. No susar mi dayjay kakabsat iti 777. Ket idi nga naman ming nga ni Brother Cherry ken ni Sister Gemma ket na discharge dan manipod sa hospital. Da kami nga nagkarkararag, nagyaman kami launay ka na po Diyos. Nagadudig iti kakabsat nga ag-message da kanya, kuna da pastor, ikararagan da kami man. Gadigitay nga panang ikarkararag tayo kakabsat, nga panagnakan tayo, nga dati Diyos nga agay-ayat kada tayo. Dayjay iti may sa rason nga natalged, dayjay nga panagiinadal tayo kakabsat. Taday ito'y sa uni Apo Diyos ngayon tayo nadadal ken adalen pa'y. Isuda dayjay mang panagnag kadayjay nga panagpamati tayo ken kuana. Nga dagayam iti resulta iti pamati uray pa'y tagdama panagbiag tayo kakabsat. Adda tayon iti lesson number 11. Ket sakbay tayo nga unagan agkararag tayo kakabsat. Madaydayaw ma Diyos, managayat nga Ama. Agyaman kami iti saan nga agsardeng panagayat mo kada kami. Agyaman kami, Diyos, kadigiti nabuslon nga panangited mo, kadigiti bendisyon ang kasapulan mi. Agyaman kami, Ama. Tainted mo manan dahito nga leksyon nga ingkam adalin itata. Kadawaten mi nga iti Santong Espiritu nga isu tinang ipaltiing ken ni Moses dayto libro iti Deuteronomio ken digiti sabali nga nagsurat kadigiti libro o Dios usarem kadi iti Santong Espiritu nga mangilawlawag met kada kami mangiturong kada kami kadayto nga kinapudno nga mabalin mi nga usaren kadayto agdama nga panagbiag mi. Agyaman kay maamata sinong batam di kito yung kararagmi itinagan na po Mesos. Amen. Lesson number 11 kakabsat. Ti Deuteronomio kadagiti maud-udi asursurat. Iti alain tayo kabsat ket daytoy sursurat iti Old Testament. Tainto no lesson number 12 dagiti sursurat met iti New Testament. Dagiti tipsip bukel kabsat iti duwa nga agsaro nga lesson tayo.
no anya iti efekto na. Iti panagbasa, panagadal, iti insurat ni Moses, nga libro iti Deuteronomio, kadigitoy nga naduma-duma met nga authors iti Biblia kakabsat. Kahit ko nga muante da ito, nga iti nasantuan a Biblia, adda kakabsat ti aganay nga 40 nga authors, dahito iti kunatayo nga penmen nga inusar ni Apo Diyos. Manipod iti libro iti Genesis nga insurat ni Moses, ingana iti libro iti Apokalipsis nga insurat ni Juan. Daytoy kakabsat nga duwa nga libro, the beginning, the first book, the ending, the last book. Tinagbagtanda is about 1,500 years. Ngem itinakaskas daw kakabsat. There is a unique unity in the scriptures. Tanumang pa'y nabayag itinagbagtanda 1,500 years. Adda kakabsat iti nabukal nga tema iti surat digitoy nga authors. Kunana iti may isang religious author kunana. Lada kumay iti nabaliktukan nga panait, if there is a golden thread nga isu iti mangubon kadagiti amin nga sasao nga naisurat ditoy Biblia. Dayjay nga golden thread ket isu iti sentro iti Biblia nga ni Apo tayo nga Hesukristo. Isu nga no kita ente kapsat, saludsuden tayo apay. Isungbat iti Biblia ket masarakan ijay mikadua nga Pedro, 2 Peter 1:21. For prophecy never came by the will of men, but holy men spoke as they were moved by the Holy Spirit. Adatoy ni Moses, adatoy ni Juan. In between them are 38 other authors. All these authors nga nangisurat iti innem apulo ket innem nga liblibro iti Biblia, they were moved by the Holy Spirit. Isu nga daytoy kakabsat iti leksyon tayo tata. Adatoy ni Moses nga inadadal tayo iti naglabas. Insurat na iti libro iti Deuteronomio. Adamit iti upat nga authors kakabsat iti daan na tulag nga pinili iti eskwela sa batina tayo, our lesson, nga isu iti adalin tayo kapsa. Dagitoy nga upat nga authors iti daan na tulag, isuda ni Nehemias, ni Jeremias, ni Mikias, kini Daniel. Kitain tayo dagiti kapadasan da. Kitain tayo tumay, dayjay apaset iti libro iti Deuteronomio, nga isu kakabsat iti inusarda. They quoted the book of Deuteronomy. Ngam sakbay tayo nga mapan katigito yung upat kabsat. Iti pagleksyonan tayo, insuro na iti maysa nga kapadasan, no apay nga napateg iti panagadal iti libro iti Deuteronomio. Basahin tayo kabsat, dahito nga kapadasan, na isurat iti mikadwang ara-ari, Kapitulo 22, 8 ken 11. Ket ni Helsias, anang ato apadi kinunana ken ni Sefan, nga iskriba, nasarakak ti libro tilinteg iti balay ni Jehova. Ket ni Helsias, inyawat na di libro ken ni Sefan, ket binasana. Verse 11. Ket naaramid idi ati ari nangeg na dagiti sao iti libro tilinteg, pinigis na dagiti pagananay na. You see the result. Adadjay ayan iti gameng iti templo. Iti maysa nga napateg kakabsat na libro. This is the book of Deuteronomy. Dahil na nga ito nga padi in Helsias,
idi apan nakitain, apan nabilangan, numano iti naidatunan ken apagkapulong. Idi adda di chay inturong ni Apo Diyos nga nasarakan na iti libro, iti tulag, which is the book of Deuteronomy. Idi inted namit ken ni Sifan, ket ni Sifan inted namit iti ari. Idi ananged iti ari, dayjay asao nga naisurat, nga insurat ni Moses. Tinaramid na kabsat, pinigis na iti pag-anana na his kingly robe, he tore it. Tapay, inpakita na from the outside, no anya iti inaramid ni Apo Diyos, ijay puso na. Repentance was the result, iti panagdengeg, iti panaggadal, kaday libro, iti Deuteronomy. Iso nga mapantayon kakabsat, ijay upat nga authors. Umulang nga author, ket ni Nehemias. Anya iti kuno ni Nehemias kakabsat. Iti Nehemias 9 versikulo 6. Kastoy iti inbaga ni Nehemias, sika ni Jehova, sika laeng amay maysa, inaramid mo ti langit, alangit dagiti lang langit, agraman ti amin abuyot da, ti daga ken amin nga adda ken kuana, dagiti taaw ken dagiti amin nga adda ken kuana, ket igigir mo ida, ket agkarkararag ken ka iti buyot iti langit. Daytoy kakabsat nga inbaga ni Nehemias, ket isu iti nabasa na iti libro iti Deuteronomio nga inpaltiing iti Santong Espiritu. Remember, di kunanan ni Pedro at dagtoy digitoy nga nasantuan nga tattao, holy men, they were moved by the Holy Spirit. Idi nga isurat daytoy ni Nehemias, adda iti reference na which the Holy Spirit dictated on him. Anya di reference na kadabsat, Deuteronomio 10 versikulo 12. Ket itangarod, Israel, anya iti sapulen ni Jehova a Diyos mo ken kanudi alang agbuteng. Ken Jehova a Diyos mo, ti paganagnam kadagiti daldalan na ket iti panagserbim ken Jehova a Diyos mo, iti suamin a pusom ken ti kararwa. Iti ibagbaga kakabsat ni Moses, nga isu iti nangalaan ni Nehemias, iti sapsapulen ni Apo Diyos kakabsat. Isu dayjay panang bigbig tayo, dayjay nga dayjay ko nato kinatanuk iti Diyos. We should recognize the greatness of God. Isu dayjay inbagana ni Nehemias, nga isunan ni Apo Diyos ni hiyo balaeng iti namarso. Ket intun no bigbigen tayo nga ni Jehova isu iti namarso. Dayjay kakabsat nga tarigagay ni Moses nga inted na ti Israel. Agserbi tayo ken ni Jehova a Diyos tayo, iti amin a puso ken kararwa. Tapay binigbig tayo. We have acknowledged nga ni Apo Diyos isu iti man nakabalin amin a Diyos. Nagpintas, nagurnos, dayjay nga inaramid ni Nehemias, ta nabasa na dayjay insurat ni Moses. Apan tayo kabsat ijami kadwa ni Jeremias. Anya iti inbaga ni Jeremias. Basain tayo iti Jeremias 29 versikulo 13. Ket sapulen dakto, ket masarakan dak intun biruken dak iti amin a puso. Dito iti mensahe kakabsat ni Jeremias nga agpa iti ili iti Diyos. Nga iti panaglikod da,
kasapulan nga agsublida kini Apo Dios. Ket iti panagsublida kini Apo Dios, kasapulan asapulinda ni Apo Dios iti amin a puso da. Nabasa met kakabsat ni Jeremias iti libro iti Deuteronomio nga impaltiing manen ni Apo Dios. Deuteronomio 4:29. Kunana ni Moses, ngem no manipod ijay tasapulin yun to ni Jehova Diyos mo, ket masarakam to no sapulam nga ipapasnek iti so amin a pusom ken kararuam. There is a condition nga inted ni Moses nga isumet inted ni Jeremias. Anya de nga condition kakabsat. Dayjay panang sapul ken ni Apo Dios kunana ni Jeremias, kunana bet ni Moses, asi papasnek iti amin a puso ken iti amin a kararwa. Ni Moses ken ni Jeremias kakabsat demanded obedience to God. Ni Apo Dios nangaramid iti maysa nga tulag a covenant iti ilit Israel. Ket kakabsat dayjay a pagrebengan iti Israel, responsibilidad iti Israel. Daytoy kunatayo ti stipulations of the covenant. Ti Israel masapul nga tungpalinda dagiti bilbilin ni Apo Dios. Ket no tungpalinda dagiti bilbilin ni Apo Dios, bendisyon iti maited kadakwada. Ket no sukirinda saan da atong palen dayjay a bilbilin ni Apo Dios, lunod iti mapasamak kadakwada. Kadadya nga kapadasan ti Jeremias kaubsat, ti ilit Israel umadayudan. They were in captivity. In palagip ni Jeremias kadakwada, dayjay surat ni Moses nga iti panangbiro ken ni Apo Dios. Ni Apo Dios nga agay-ayat uray pay no nagbasol ti ili ng Israel, masarakan ket masarakan da ni Jehova ti kondisyon laan. Biruken da asi papasnag iti amin a puso, iti amin a kararwa. Iti maikatlo nga author nga iso ti inadal tayo iti leksyon tayo kapsat, ni Mikias. Anya iti kunana ni Mikias? Iti kapitulo 6, versikulo 6 ingana 8, iti libro na kapsat, Mikias. Kastoy iti kunana daytoy nga adipen na Apo Dios. Anya iti tugot kunto iti saklang ni Jehova, ket agruknuyak iti saklang iti nangato a Dios. Umayak kumaaya iti sangwanan na agraman ti datdaton a napuoran. Ken ururbon abakang agtawen iti maysa. May mayat tu ayan ni Jehova kadagiti rinibo-ribo a karnero a lalaki, wenno 10,000 a karkarayan iti lana. Ited kunto aya iti inuunak nga anak ko gapo ti salungasing ko. Iti bunga iti basik gapo iti basol ti kararwa. Iparang na ken ka o tao dayjay na imbag. Ket anya iti iparbeng ni Jehova ken ka no di laeng iti agaramid asililintay. Ken kinamanangasi, ken iti panagna asipap kumbaba. Ken ni Jehova Diyos mo. Kunana ni Mikias kakabsat, anya ti sapulan ni Apo Diyos. Dagito ka din nabuslong nga datong. Anya digit datong imbagana. Napuuran nga bakbaka, rinibo-ribo a karnero, wenno 10,000 a karayan iti lana. Wenno ray pa yan dayjay inauna nga anak na.
Saan nga dayjay ti dawdawaten ni Apo Diyos? Iti dawdawaten ni Apo Diyos, dayjay panagaramid tayo asililintag. Dayjay panagtungpal tayo asipapasnet kadagiti 10 abilbilin na. Ket dayjay agbiag tayo nga napnuan iti asi kadagiti padatay nga tattao. Ket magnatayo asipakumbaba. Iti sangwanan iti Diyos. In the Sermon of the Mount, ni Apo Jesus intended, blessed are the meek. Blessed are the poor in spirit. Dagitoy iti kondisyon. Daytoy kakabsat nga kondisyon ket masarakan laeng no kasdiin bagana ni Nehemias, kasdiin bagana ni Jeremias. Duang imon una ni Nehemiah ken ni Jeremiah. No sinapol tayo ni Apo Diyos, iti amin a puso tayo, iti amin a kararwa tayo, si papasnag abiruken tayo ni Apo Diyos. Iti resulta na kabsat, magnatay to asililintag, nga agarami din kadagiti pagayatan ni Apo Diyos. Aramidin na tayo ni Apo Diyos, ama ng ngaasi, ken napakumbaba. Dayto yung inbaga ni Mikias kakabsat. Napasa na iti libro iti Deuteronomio. Anya iti kunanan ni Moses in Deuteronomy chapter 10 verses 11 and 12. Ket itangarod Israel, anya iti sabulen ni Jehova Diyos mo. No dilaeng iti panagbuteng ken Jehova Diyos mo. Iti panagnam kadagiti daldalan na. Ket panagayat mo ken kuana. Ken panagserbim ken ni Jehova Diyos mo. Iti amin a pusom ken kararwa. Iti panangsalimot-met kadagiti bilbilin ni Jehova. Ken dagiti alagaden nga bilbilin ko ken kaitoy nga aldaw tapno agimbag ka. Kitahin niyo ti panangidalan ni Apo Diyos. Iti tiyempo ni Mikias nga kayat nang katungtong digit anak ni Apo Diyos. Tapno mabindisyonan damanen. Manipod ka dayjay nga panagsuksukir da. Ti inosar ni Mikias dayjay nga inted ni Apo Diyos nga balakad nga agpait ti Israel nga insurat ni Moses iti libro iti Deuteronomy. Idi babasaak digiti duwa nga authors kapsat. Nagbaitanda agpaay kanya, agpaay kadatay. Gitain niyo dayjay inbaga ni Moses ken inbaga ni Micah. Ti dawdawaten ni Apo Diyos. Isu iti panagnada asililintag. Adadya panagkungkunata, let us walk the talk. Adadya panagkungkunata yung ti aramid isu ti pakakitaan. Adadya may isang author nga kunana, stop talking. Your words are deafening. Maplingak kadagiti saon, ta saan ko makita ita aranid mo. Anya iti kayat ni Apo Diyos kabsa. Nga dayjay nga aramidin na iti nasyon ti Israel. Aramidin na may katatayo. Umununa, baliwan na dayjay abimatu a puso tayo. So nga kung kunatang circumcision of the heart. Baliwan na itiba bimatu a puso tayo. Saan nga isurat kakabsat? Dayjay nga 10 nga bilin iti 2 atapi abapato. No di kadi spiritually, He will write the law in our hearts. Tapno dayjay kunana ket itilinteg mo. Isunto iti kam kanayon nga
pampanunutin. I will meditate on your law day and night. Intun no dayjay akapadasan tayo ket maaramid kada tayo. Anyan to kakabsat. God who is now working inside us gives the motivation ket ti resulta kakabsat. Isunto iti pakaidaydayawan ni Apo Diyos kadagiti panagbiag tayo. Anya manendig iti dawatin ni Apo Diyos. God wants righteousness kinalintag. Magna tungpalen dagiti amin alinlintag na. Ken pinaka bihag tayo anak nuan iti panagpakumbaba. Ni Apo Diyos iti mangitidlaeng dagijay. Iti may kapat nga author kakabsat. Isu ni Daniel. Anya iti kunanan ni Daniel. Iti kunanan ni Daniel kakabsat. Iti Daniel kapitulo 9 versikulo 13 hingga 19. At iduk daytoy kakabsat. Tadaytoy dayjay personal akararag ni Daniel. Saan nga iti baginan ting kararagan na? No di iti nasyon iti Israel. Alaan tayo iti background kakabsat. Ni Daniel was in Babylon. He was a captive. Ngem gapu iti bendisyon ni Apo Diyos. He rose from captivity. Inga na nga nagbalin. Nga isuna iti mikadwa. Akangangatuan amang ituray iti Babylon. Kalpasan ti Babylon. Ni Daniel, dapelang anang ituray, nga kadua na de ari, iti dayjay pagarian iti Medo-Persia. Sumakita yu kabsat, iti panangusar ni Apo Diyos kini Daniel. Ngem kadaytoy at tiyempo, iti Daniel kapitulo 9, malagip ni Daniel, iti kasasaad, iti ili, iti Israel, nga iso nagapon. Nagsangit kakabsat. Basahin tayo, dayain bagana ni Daniel. Iti Daniel 9. Irugi tayo kabsat, iti versikulo 13. Kas adda na isurat iti linteg ni Moses. Amin dayto akinadakas imay kada kami. Ngem di kami pa'y nagdawat iti parabor ni Jehova a Diyos mo. Tapno agbabawi ko, kami kuma, kadagiti kinadangkes mi. Ken adda kuma, kada kami iti napamiris a kinapudno. Kita nyo ilugi na kapsa. Daniel used the word na isurat ni Moses. He quoted dayain baga ni Moses iti libro iti Deuteronomy. Ituloy tayo nga basahin. Gapo ani Jehova binantayan na ti kinadakas. Ket inyeg na kada kami ag sipud ta ni Jehova a Diyos mi nalinteg kadagiti amin nga aramid na. Nga aramidin na ket di kami tinungpal titimag na. Itangarod o Apo a Diyos mi. Nga sa itilinteg iti daga iti Ehipsyo, babaen iti panakabalin iti imam. Inyaon mo iti ilim kunana. Babaen iti panakabalin iti imam. Ket nakagunod ka iti dayaw. Akas ito'y nga daw, nagbasol kami, nagaramid kami, si dadakes. O Apo, kas mayan loro ti amin na kinalinteg mo. Ti unget ken pungtot mo dawatek ken ka nga ibaw mo kuma manipod iti ilim a Jerusalem. Anasantuan abantay mo. Gapu kadagiti basul mi ken gapu iti kinadangkes dagiti ammami ti Jerusalem ken ti ilim nagbalinda pakababainan kadagiti amin nga adda nga aglikmot kadakan. Kita niyo yung pagana ni Daniel kakabsat. He was in captivity.
nakababain nga dayjay nga pinili ni Apo Diyos nga anak na, nga nasyon na. Saan nga da ijay nga to? Isun iti tagabo. Taapay, iti inbaga ni Daniel kapsat, nagsalungasing da saan da nga sinurot, dagiti pagayatan ni Apo Diyos, di da tinungpal iti timag ni Jehova. Ituloy tayo nga basahin kakabsat. Itangarod o Diyos mi, ipangag mo ti kararag ti adipan mo. Ket dagiti panakikaas sina, ket paranyagem ti rupam iti sanktuaryum, ana lang nangalang lang, gapu itinagan ni Jehova. Iti may sang nakasaksakit kakabsat. Ket no makitam nga dayjay balay ni Apo Diyos, nagbalin nga langalang. Ada iti panagpasyar mi ijay kuya po. Ada iti may nga lakay nga imay, imbagana no tagaano isuna. Imbagana iti nagapuak ija ungab kunana. Ungab, ket may nga baryo iti kuya po iti probinsya iti Nueva Ecija. Ije ungab, adda iti kapilyata ijay. Ije ili kakabsat iti kuya po, adda iti upat nga active nga churches tayo. No ibilang ko di churches tayo nga sandan active, adu kakabsat. Ta ije kuya po isu iti inisponsoran dagiti kakabsat tayo, gagayem tayo nga digiti Santa Rita nga dayjay US. The Mother Church is kuya po. Adda ti may kaban, adda ti ungab. Kenda dunga pa'y kapsat. Imay dayjay lakay nga tanga ungab. Kaya kung nakapay nga may ka nakigimong dito, ikunak ka. Ito yung mga talaga pastor ko na. Ngam tanga ungab ka, uwain. Nairuama gamin dito. Apay nga ijay kuya po, iti papanana. There was a time, I guess it's more than 10 years, at dadadji kapilya, ijay ungab. Nagbalin langalang. Inangaw ko dadya lakay ko na, kanya gamin ti nararamid jo idi. Ngayon bis nga tao iti agdaydayaw, iji unag ti kapilya, nagapunan mo't dagiti kalkalding. There was a time, iti trabahador akpay kapsat, I visited ungab. Dadya kapilya, there were weeds on the yard. Iji unag is very dirty. And the smell is not good. Nagbalin akas langalang. Isung nagkararag kakabsat ni Daniel kunana, Apo kunana, dayta na santuan nga rupang pagranyag manen. Tapno dayjay langalang a sanctuarium, ijay Jerusalem, agranyag manen. Apay nga dawatin na, gapu tani Jehova, nalinteg, gapu tani Jehova na ayan. Kunana kakabsat ni Daniel, basahin tayo nga ituloy. O Diyos ko, yalingag mo tilapayag mo kitdenggem, luktam dagiti matam. Ket imatangan dagiti langalang mi, ken iti ili, managanan itinagan mo. Tadi kami idatag dagiti panakaasi iti sangom gapu ti kinalintig mo no di ket gapu iti dakkel akaasi. O Apo denggem, Apo pakawanem, Apo ipangag mo ket aramidem di ka agtaktak gapu itinagan mo matlaeng. O Diyos ko, tati ilim kenti taom managananda itinagan mo.
I like the appeal of Daniel. Inusar na dayjay akababalin ni Apo Diyos. Naayat manang ngaasi na parabor. Gapu kaday gijay akababalin na ti Diyos mamakawan. Anyaman nga inkarina inaramid na. Kaski ni Daniel, nabasa na kakabsat dayjay nga insurat ni Moses. Anya dayjay insurat ni Moses ta inrugi ni Daniel kas addaan na isurat itilinteg ni Moses. Anya dayjay nga nabasa na ijay linteg ni Moses iti libro iti Deuteronomio. Daytoy tinabasa na kapsat Deuteronomy 4 versikulo 27 hingga 29. Ket ni Hioba waras na kayto iti baet dagiti ili ket agbalin kayto abasit iti bilang na iti baet dagiti nasnasyon amang ipa panto kada kayo ni Hioba ket ijay paadipen kayto kadagiti Diyos nga inaramid dagiti imima dagiti tattao kay kayo ken bato adi makakita wenno di makangeg, wenno di mangan, wenno di makaangot. Ngem manipod ijay tasapulin yo to ni Hioba Diyos yo, ket masarakam to no sapulong ipapasnek, iti amin apusom, ken amin akarawang. Here is the prophecy nga binasa ni Daniel. Ket dayjay nga inpadto ni Moses na aramid iti panawen ni Daniel. Dayjay a kondisyon nga inted ni Moses isu iti inkararag ni Daniel. Anya di kondisyon nga inted ni Moses kapsat iti Deuteronomy. Masarakan ni Hioba no sapulen nga si papasnet. Iti amin a puso, iti amin a kararwa. Daytoy iti sentro iti kararag ni Daniel. Nga kuna na Apo, ipangag mo ti dawat. Gapu itinagan mo, pakawanin na kami, dalusan na kami. Tada kami dagiti tattaom nga managanan itinagan mo. Dayjay Israel gamin na ikabil ijay dayjay nagan ni Apo Diyos dayjay Israel kula nakit no kuman ni Apo you are the son of God. No ingkabilan ni Jacob dayjay nagan na nga Israel nga agpaay iti nasyon ti Israel. You are the children of God, the chosen children of God, pinili nga tattao iti Diyos. Isu nga intunno awit da. Dayjay anagan nga Israel, dayjay kunana ni Daniel, da kami dagiti tattaom amanaganan iti nagan mo. Inbabain mi Apo iti nagan mo. Pakawanan na kami. Ngam pakawanan na kami awatin na kami gapu matlaeng itinagan mo. Tatinagan mo adda kada kami. Is it not true with us? Ulit kapsat, is it not true with us? Kasano nga disiplina iti maysa nga anak no anak man? Kasano nga disiplina iti maysa nga trabahador no trabahador man? Kasano a disiplina iti membro no membro man? Ipalagip tayo kadigitoy anak, trabahador, membro. Dayjay nagan nga isu iti us-usaren tayo. When the denomination affixed, kabilad dyan nagan, iti sangwanan, itinagan,
nga inted dagiti tinaganak ko kanya, tinagan nga inted tinaganak ko kanya ket Elias Rabara Rafanan. Ngem gapu ti inayabanak ni Apo Dios ket nakipagtrabaho ak iti iglesia na. Inted iti iglesia dayjay nga title pastor, tinagang ko nga ron tata Pastor Elias Rabara Rafanan. Amoy kapsat, I value the name. Amok no anya iti mabalin ko nga aramiden. Amok iti bambanag nga saan ko ang mabalin nga aramiden. Because of the name. Iso ano, agpa-interview ka kuma ijay US Embassy no ka sa pulang ti visa nga mapan. Hamong usaran laeng the Seventh-day Adventist Church, no? Iti bagam, I am a Christian. Napapatag kanya da, dayjay sa unga Christian, ngam dayjay nganagan iti church. Tapno maikat dayjay panunot dagiti amin, nga datayo ket kulto, we are called. We must approve or approach our name with the word Christian. Ngam nagrigat na bagkat, nga nadagsen a bagkaten kabsat, dahil sa unga Christian tapay. Christian means sikat ti anak ni Kristo, pasurot ni Kristo. Ket amin nga masapol nga aramiden, laglagi pa, dahil nagan ni Apo Diyos nga isu iti nakainaganan tayo. Anak na ka iti nagkangatuan nga ari, anak na ka iti kangangatuan nga ari. Kada ito'y nga inahadal tayo kabsat, mangiturong iti anyang eleksyon when nagbasol ti Israel. Kas ti Israel, nagbasol tayo. Iti tiyempo nga nagbasol tayo, naiyadayo tayo ken Apo Diyos. Dagiti bendisyon nga kayat nga ited ni Apo Diyos kada tayo. Sana nga naited, gapu iti panagsukir tayo. Ngem ni Apo Diyos si ayat, or-orayin na dagiti panagsubli tayo. Ket kasapulan nga iti panagsubli tayo, biruken tayo isuna, iti amin na puso, iti amin na pigsa, iti amin na kararwatan. Let us value the name. Nga di kunana ni Propeta Daniel, kunana. Ta dagiti tattao, ti Israel, iraman ko ti bagik, iramang kamet kabsa. Managanan da, itinagan mo. When God have accepted us, once again, let us value the name that we are called after ni Apo Diyos. Agbiag tayo itinasantuan na panagbiag. Agsipod ta, dayjay aparabor ni Apo Diyos. Isud kakapsat, iti adda, iti panagbiag tayo. Saan tayo nga agidaton, kadigijay nga adu nga daton. Saan tayo nga agaramid, iti anyaman nga aramid, tapno paprubaran tayo ken Apo Diyos. Dito iti problema tayo kapsat. We go after accomplishments. No dito makastoy magamin niya. Adanto madagay annual reports. Okay, I had been doing this for 5 consecutive years. The 5 years din na po Diyos nga panangidalan ko ti mission tayo ti sibubukil pa lang NLMD. At the end of the year, we have made a report. Iti kang kanayon kong ibabaga, to God be the glory. Kabil di jay na araramid, kabil di jay financial statement, kabil di baptism. Ngam, iti nakita kakapsat, when napintas, nga intuno kitain di jay dumang pampangulo ko, oh, your working capital is very good. We would like to commend. Nagpintas nga ng gandik, digijay commendations nga ibagada, nga inaramid ni Apo Diyos, iti misyon tayo, Northern Luzon Mission, isong gapo kakabsat ka, digijay inaramid ni Apo Diyos, inted iti organization, they recognize the aramid ni Apo Diyos, iti misyon tayo.
They divided, nagbalinin ado nga misyon. Ket normal ti tao nga intuno nag-report. Umayda ka congratulated. Normal nga kabsat ko, umisem ka. But looking back now, tatang retired ako, iti makita ket deja kapadasan ni Samuel ken ni Saul. Idi nga napan ni Samuel ken ni Saul ko na Samuel na niya nangag ko. Deja baka kadagwa. Nagpintas kabsat deja panggap ni Saul ko na Samuel, inalak di kita tapno idatun tayo ka na Apo Diyos. Denggan nyo deja inbaga ni Apo Diyos ken ni Saul. Obedience is better than sacrifice. Anya iti bagbaga na ni Apo Diyos katatayo. What is more important ket deja adda iti unang. We can do good things ngam di puso saan na nabalbaliwan. Han nga awaten ni Apo Diyos dili nga sakripisyo tayo. Ngam intun binalbaliwan ni Apo Diyos. Ti puso ken panagbiag tayo. Tabinirok tayo isuna iti amin a puso tayo. Iti amin a kararwa tayo. God will work miraculously kanya tayo. Ken iti trabaho nga incommit ni Apo Diyos katatayo. And truly, dahil kunanan ni Daniel, datayo dagiti tattao nga managanan itinagan ni Apo Diyos. Agkararag tayo sa agyaman kami ama iti leksyon nga inted mo kada kami. Kas iti kapadasan ti anak mo nga Israel. Naglabsing da, nagbasol daw Diyos. Kas iti inaramid mo, pinakawan mo, inawat mo manen isuda ama. Gapu itinagan mo. Dahil tamit ti dawatin ni ken kaitata. Iti parabor ken ayat mo ama. Awatin na kami. Ket no adaman digiti nagbasuran mi, pakawanen na kami ama. Usarem da ito nga leksyon nga mi pangi. Palawag kada kami nga adda dayjay kayat bong nga aramiden mi. Sa puling daga iti amin a puso mi, iti amin a kararwami, ket kasting karim o Diyos, adda ka nga masapulan mi. Tulungan na kami nga ron, tapno mabukal dayjay si bibiyag ken pudno nga panakirelasyon mi ken. Agyaman kami ama, kada ito aldaw mo nga santuan. Tulungan na kami agmatmatalikken ka. Bendisyonan ti kiti amin nga kakabsat ni ama. Anyaman ti kondisyon iti panagbiag da itata. Ipatay mo kadi iti makanawan nga imam kadakwana. Tapno maited iti bendisyon. Agyaman kami ama, pikinawusan na kami iti kinalintag iti anak mo. Agyaman kami, tadigitoy nga kararag mi, kat dawaten mi nga sumbatang, tadinawat mi digitoy iti kaikarian, tinagan na po ni Jesus. Amen. Amen. Kasti ka na yung ibagbaga ni Kapsat. Ni Apo Diyos ayatin na kayo. Ay ayatin na kayo. Happy Sabbath.